Merhabalar. 3. bin yıl olarak geliştirdiğimiz kapsamlı bir müfredata sahip Makine Elit Eğitim Programımız donanımlı ve üst düzey mühendis seviyesine gelinmesi için hazırlanmıştır. Makine Elit paket programımız 600 saat sürmektedir. Eğitimimiz toplam 12 tane programdan oluşmaktadır. AutoCAD, SolidWorks, CATIA, Siemens NX, Ansys, Fluent CFD, MATLAB, SolidWorks CAM, CNC programlama, CNC uygulama, Arduino ve C# programlarını ileri düzey seviyesinde öğreneceksiniz. 3. bin yıl olarak bu süreçte sizlere bu programları gerçekten çok iyi öğreneceğinizin taahhüdünü veriyoruz. Buradaki amacımız tamamen programları nasıl kullanabileceğinizden ziyade nasıl yorumlayabileceğinizi göstermektir. Eğitimlerimiz en temel düzeyden başlayıp sizleri uzmanlık seviyesine ulaştıracağız. Örneğin A-Class program olarak bilinen CATIA ve Siemens NX programları otomotiv, havacılık, savunma sanayi gibi sektörlerinde faaliyet gösteren üst düzey firmalarda kullanılmaktadır. Ford, Baykar Makina, TE Teknik, TAI, Mercedes gibi firmaları örnek olarak verebiliriz. Sizler de bizden almış olduğunuz eğitim sayesinde bu firmalarda tercih edilen bir mühendis haline geleceksiniz. Eğitimlerimizin tamamında tamamen sektörel uygulamalarla SolidWorks'ta 4 silindirli araba motoru, CATIA'da 47 metre uzunluğunda Airbus uçak tasarımı, Siemens NX'te de 6 silindirli kamyonet motoru gibi ileri düzey uygulamalar yaptırarak bunların bütün parçalarını tek tek tasarlayıp montajını, simülasyonlarını, analizlerine kadar yapabilecek seviyeye geleceksiniz. İmalatın da bulunduğu her yerde analizde olacağı için Ansys ve Fluent gibi programları ileri düzey ve uzmanlık seviyesinde kullanabileceksiniz. Ansys'te son elemanlar yöntemiyle statik, dinamik, serbest titreşim, burkulma, yorulma, termal analizler, lineer analiz ve non-lineer analiz gibi gerçek hayattan alınan ve tamamen sektörel uygulamalarla ilerleyeceğiz. Fluent CFD programında ise sonlu hacimler metodu olarak iç akış, dış akış, laminer akış, serbest su üzerine çift fazla akış analizleri gibi tamamen reel projeler üzerinden ilerleyeceğiz. Tasarım ve analiz kısmında uzmanlık seviyesine ulaştığınız gibi aynı zamanda imalat kısmında SolidWorks CAM, CNC programlama ve CNC uygulama eğitimleriyle birlikte güçlenmiş olacaksınız. Sektörde az bulunan ve donanımlı mühendisler arasında siz de 3. bin yıl farkıyla yer alın.